Kan khawmnak kan run thok ding ih, a hmaisa bik ah hitivek ih nundamnak pe ih amah thangṭhat sunlawih thei ding ih, kan nunnak lam in hruaitu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Thangṭhatnak hla kan sak hlanah keimah in kan khawm hlannak ka run nei ta ding. Pathian kan lungawi tuihsun tuihni tiang nunnak in pek ih, kan taksa damnak cahnak in pek ih, nangmah thangṭhat sunlawih thei ding ih, hi hmun ih minung hitizat in hruai thleng leh sal ruangah lungawi thu kan sim. Tuizing caan ah hi hmun ih a ratu siseh, inn lam ih live rak zohnak in siseh, tuizing ih nangmah thangṭhat sunlawihnak tikcu caan kan hmannak hi diriam zet ih, pumpak kan nunnak cio khalah Bawipa thlarau lam, taksa lam ah thazaang thar kan hmuhnak ni sunglawi a si theinak dingah Thlarau Thianghlim na bomnak, na telpinak lo dil in le kan caan a tang laimi ziangtinkim tla na kut sungah lo hlan in in rundamtu na Fa Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Pathian thangṭhat sunlawihnak kan nei ding ih, a hmaisa deuh ah hla number 58, tawhfung Bawipa ih zarah kan nung kan cang timi kha thangṭhatnak hla saknak kan nei ding. Bawipa ih zarah kan nung kan cang, Bawipa ih zarah damnak kan hmu, Bawipa ih zarah thinnuam te le hahdam te. Nitin ni thar sungah in hruai, a ṭhatnak hmel mawi in hmuhter. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik on theinak tawhfung cu van nun neitu kan si e. Hallelujah. Bawipa ih zarah thinnuam te le hahdam tein kan leng dialdial. Hallelujah, hallelujah, amen. Inn ṭha lo ṭha nei lo hmanning Bawipa Jesuh kan nei ahcun kan ṭulsammi hmuah in Bawipa in theihsak. Hi thil pakhat te lawng ka thei, Bawipa cu kan lam ah a ṭang. Kan tlasam lo ding rualṭha bik kan nei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik on theinak tawhfung cu van nun neitu kan si e. Hallelujah. Bawipa ih zarah thinnuam te le hahdam tein kan leng dialdial. Hallelujah, hallelujah, amen. Khalah sunzom in hla number 254nak, Pathian kan neih hi timi thawn Pathian thangṭhatnak kan nei ding. Israel pawl thlaler ah harsat tinkim paltlang in kan Pathian in an ṭulmi tinkim a pek. An hmuhmi le an theihmi Pathian thil ti theinak khal an ring ngam lo, buainak hrir in an khat. A va mak em kan Pathian, kan tlun ih a ṭhat zia thiam loin mi tampi thlaphannak in kan khat ṭheu. Zumtu kan nun a buai ṭheu, a poi e. A va mak em kan Pathian, kan tlun ih a ṭhat zia hi, siar thiamtu hrangah cun a sunglawi pei e. Nitin kan ṭul, nitin kim kan hrangah rem in ruatsak, a va sunglawi em Pathian kan nei hi. Kan cungmang Bawi kan Pathian, lungawi thu kan lo sim e. Kan parih na ṭhatnak thluasuah kan siar ih, na kut thawm lian mangbangza kan hrangah kan hnangamnak, na hmin sunglawi thangthang ṭha cung Pathian. Hallelujah, kan Pathian, kan tlun ih a ṭhat zia hi, siar thiamtu hrangah cun a sunglawi pei e. Nitin kan ṭul, nitin kim kan hrangah rem in ruatsak, a va sunglawi em Pathian kan nei hi. A zaangfahnak sungah kan nun cak lo tak mei lam in hruai in tuihsun ah LCF Live Service in mah biakhawm sal thei dingah caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmun ih a ra khawmtu siseh, lamhla lamnai umtu LCF sungkua zate le online in in rak thlirtu Pathian fale nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai kan lo buk hai. Pathian in nanmah le nan umnak cio ah taksa, thinlung, thlarau thluasuahnak thar lo pe cio hram seh. Amen. Kan program vekin kan feh cih hngal ding ih kan sungkua ah Pathian hnen ihsin kan comi fanau rilrah laksawng tuizing ah ap ding pakhatte kan nei ih, nu le pa ih hmin, naute hmin ka ron sal tikah hmaiah nu le pa in rak suahpi dingah ka lo sawm. Pa Ram Lian Cung le nu Deborah Van Thian Mawi in fapate Silas Van Hrom Lian hmaiah rak suahpi dingah ka lo sawm. Tikhan a zawn ten a ngawi. Certificate siarnak ka von nei ta ding lai. Christian Fellowship ih sungtel a simi Pa Ram Lian Cung le nu Deborah Van Thian Mawi te fapa Silas Van Hrom Lian cu October ni 20, 2021 ni ah a suak ih, January ni 16, 2022 ni ah Pathian hnenah apnak kan nei. Fate cu Bawipa ih laksawng an si, amah ih malsawmnak an si. Saam 127 siarnak 3. A tlunah kawhhran ih logo, address, ziangtinkim le seal a um ih, a hnuai ah nau aptu pastor ih hmin le hmin sign a um timi te kha a von sip ta ka duh. Hmunkhat ah Pathian ṭongkam ka siar bet ding ih, cutiin thlacamnak ka run nei ding. Saam hlabu 139, 14nak in ka run siar ding. Ka lo thangṭhat ding, ziangahtile kei cu ṭihnungza le mangbangza zet ih tuah ka si. Na thil tuahmi pawl hi mangbangza an si. Cucu ka nunnak in ṭha tein a thei fiang. A thupte ih tuah ka si lai ah le leihnuai tawdeng ah cipciar zet ih tuah ka si lai ah ka ruangpi cu na hnen ihsin thuh a si lo. Ca Thianghlim Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Pathian hmaiah kun tlang uhsi. Cungnungbik kan Pathian, tuicaan atu rori ah hin nangmah ih hnen ihsi in laksawng tamtak kan comi lakah a sunglawi hleicemi rilrah fanau tla in pekmi na hnenah lo apsal thei dingah kan sungkua lakah na zaangfahnak cotu innsang in pe hi kan lung a awi. Bawipa, nangmah ih thluasuahnak, nangmah ih malsawmnak, nangmah ih lamhruainak dil in um lo ih ta umter ih nuipai sung hmuahhmuah kilkhawi ih nau neihnak khalah mangbangza ih hruai in tuihsun ni tiang kilkhawitu na hnenah nangmah ih na hruai le na thluasuah ih mal na sawm dingah nu le pa in beiseinak thawn Bawipa na biakinn thiangah hi na pekmi fanau hi an rak keng a si. Tuicaan ah Pa Ramlian Cung siseh, Nu Deborah Van Thian Mawi le an nupa karlak ih a sunglawi zetmi na pekmi fapate Silas Van Hrawm Lian hi Bawipa na kut ah kan lo ap a si. Nangmah in tuihsun ah hin a thar in in run cawisak awla na thluasuahnak taksa rori khalah a thar in in peksak in taksa harhdamnak, hriselnak, duhnunnak, hmelmawinak khal run pe awla leilung tlun ih boruak lak ih a zammi thlisia natsia le a phunphun harsatnak a par ih thleng theimi lakin in kilkhawisak ih, cu lawng si loin thinlung khur khuaruahnak khalah fim in kharvar in Bawipa thluak ṭha zet nei in, cuti vekin taksa dan khalah amah le a kum le a thla ih mil in ṭhangso vivotu a si theinak dingah nangmah in thlaw in suahsak ih, thlarau lam dan khalah nunnak petu Pathian, nangmah a lo theih lohli ih cutiin amah le a hmai zawn ah nangmah ih hrangah mi ropi a si theinak dingah tuihsun ah hin Jesuh na hmin thluasuahnak ka pe a si. Bawipa, nangmah in na pek bangtuk in nu le pa ih hnenah hin thlarau lam fimnak le taksa fimnak run pe awla hi fapate Silas hi nangmah ih duhdan vek rori in an zirh an hruai theinak dingah taimak suah a ṭulnak ah nu le pa khal taima in thlacam in Baibal siar in anmah ih nun rori khal zohṭhim tlak ih um ih, cutiin fanau an zirh an hruai thiam theinak ding ih an ṭulmi tintian khal run pe hram aw. Leidan khalah Bawipa an ṭuan an thamhawlnak ah nang in hlawhtlinnak na pek ih, harsa loin taksa dan rori khalah nu le pa khal nang in Bawipa lam na hruai ding khal an hrangah thla kan cam fawn si. Tuah hin Bawipa, nangmah lawnglawng in hi fapate hi hlawhtling ko in, leilung tlun dan khalah nun man nei zetin thlaw in suahsak thei ti kan theih ruangah minung hmaiah siseh, nangmah hmaiah mithmai ṭha ngahtu a si vivo ding tla hi kan duh tuk lawmmam. Tuihsun ah Bawipa kan Pathian, taksa ih a ṭulmi zate, thlarau ih a ṭulmi zate, thinlung ih a ṭulmi zate khal in theihsak ih, nang in nunsaunak thluasuah thawn khua le ram, miphun, nu le pa, sung le khat zate hrangah a dam sung hmuahhmuah ah rinsan tlak a si theinak dingah thlaw in suah ih mal in sawmsak dingah na kut sungah rundamtu Khrih hmin kan lo ap kan Pa kan Pathian. Amen. Kawhhran lam ihsi in timtuahmi certificate le cuihsi in nubu lam in an rak timtuahmi nauzohnak peknak in caan ka run pe ding ih, cutiin kan bulletin vekin kan caan kan sunzom ding si. Caan thiah kan tarlangmi bangtukin caan kan run hmang peh ding ih, tu cu kan zate in Pathian hnenah thlaza kan camtlangnak caan a si ding. Himi hlanah Cathiang hmun khatte cang hnihte ka run siar ta ding ih, Thufim bung 16 cang 1-nak le cang 3-nak te ka run siar pei. Pathian thu Cathianghlim kan rak ngaitlang pei. Thufim bung 16 cang 1 le cang 3. Minung in khua cu kan khang ko ding, asinain a cemnak ih thuneitu cu Pathian a si. Na tuahmi hmuahhmuah cu Bawipa ih hnenah hlan aw, na khuakhannak ah na hlawhtling ding. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian nih a thar in thlaw in suahsak hram seh. Amen. Tuihsun caan hi mitu Cathiang kan siar bangtuk hin hleice zet in kan tuah kan ti dingmi tete kha special deuh ih ṭum dang caan dang hnakin cumi lam kha thupi deuh ah vun bat ih Pathian hnenih thlaza camtlangnak kan nei ding ih hleice in, cumi rualrual ah hrelh theih lo, tan theih lomi Pathian ih in zaangfahnak, Pathian ih in duhdawtnak, kan nun zalam in kaihhruainak parah bulpak kan innsang parih Pathian ṭhatnak siar in lungawi thu kan sim ding, kawhhran pumhuap thawn pehpar aw ih Pathian zaangfahnak, Pathian ih mangbangza kutcak huham thil ti theinak thawn in thawm in umpinak parah lungawi thu kan sim ding ih, hleice in tuzarh sung tla hi lungawi za ngaingai a si. Ih November thla lam hrawng ihsi tla kha cun a zarh tin deuh thaw hi khawhar innsang vek tete tla nei vek in kan rong um vivo ih kanmah hinah tualsung takah cu si loin kanmah thawn pehzom awmi hmun hla tete ih sung le khat ih tansan awknak tete ih ruangah mitthli tlaknak a tongtuar tete tla kan um rero nain tuizarh tla hi Pathian ih zaangfahnak in coter ih a sunglawi bikmi kan nunnak kanmah siseh, kanmah thawn pehpar awmi sungkhat unau nu le pa zate khal hleice tak ih Pathian humhimnak kan don kan comi par khalah siseh, lungawi thu kan sim ding ih cutin kan nun zalam tluan khal siseh, Pathian hnenah tuihsun caan ah kan hlan tlang pei timi kha, cucu, lungawi thu kan sim zawngah kan van telh ding a pakhatnak sisehla. Cumi ṭheh ah tuihsun tla hi kan thanawk rero zo bangtukin himi khawm tiak ah general meeting tla nei in tukum sung kan kekarnak ding hrangah hruaitu ding tete tla hrilawknak nei ding kan si tikah Pathian ih khaukhihmi, Pathian ih a remruah ciami tete tla thiang le felfai le ṭha zet ih kan hril suah awk theinak ding hrangah tuihsun kan meeting le kan hrilawknak ding program ziangtinkim ah a thok a lai cem Pathian ih umpinak, Pathian ih pawlkomnak kha kan zate kan tonconak ding hrangah thla kan cam ding ih kanmah kan nun rori khal Bawipa ih duhmi ziang a si pei timi rori Pathian sut ron in kan nun khal thla kan cam rualrual in kan hman peh ih cuti, himi thu hrangah Pathian hnen kan hlan ding kha ka von lo sawm duh haimi a si. Cutin tuihsun hrilawk ṭheh fel ihsin thaizan, thaisun lam ihsin, tipzan lamah tiin hmaizarh sung hmuahhmuah tla hi cu one years planning hrang tete, timlamnak tete tla nei in, meeting nak tete tla nei vivo pehzom ding kan si tikah hi kan kum khat hrang ih one years planning ih kan thu rak relmi, kan thu rak hrilmi tete pawl, tuah ding le ti ding ih kan tumtahmi tete pawl kha kum khat sung kan kekarnak ding hrang thawn pehpar aw thluhmi a si tikah ziangtinkim ah Pathian ih fimnak in seuh le a ruahnak in hlawm kha kan ṭul. Pathian sunlawinak ding hrangah committee tintian in, cutin ruahnak ṭha ṭha, idea ṭha ṭha, Pathian sunlawinak ding hrangah thu le hla tla kan ruah rel thiam vivonak ding hrangah le hi fellowship hi kawhhran hi Pathian sunlawinak hrangah tuikum khal nasa sin ih ke kan karsuah theinak ding hrang hmuitin in cucu Pathian hnenah zaangfah kan dil ding ih kan hlan pei. Cule pahnihnak ah tuihsun ih thupi deuh ih ka run tarlang duhmi ah tuih thlacem January 31 ihsin, February zarh khatnak sung camping le cutin crusade nak nei ding ih pehzom ih crusade tuah ding ih kan caan hman ding hrimhrim kha Pathian hnenah kan hlan ding ih cutin himi rualrual hin kanmah tuihsun in rak thlirtu, hmunhla in rak thlirtu tla kan um ding ih, cule hmunhla ihsin hitawk Malaysia hrawnghrang ah, sung le khat, u le nau, ṭhen le rual nei tete tla kan um ding ih, cu pawl kha kan rak seher aw ding. Hleice zet in members mipi kan zate, tuihsun caan ih thlir lotu kha cun tui ka run rel khan rak thei ban lo ding ih, a rak theitu tete in kan zate in, kanmah le kanmah khal kan seher aw ding, kan zoh aw ding, kan cek aw ding, kan doh aw ding ih, cutin kan kiangkap ih kan u le kan nau tete kan serhmi Jesuh Khrih an zum ih rundamnak an conak ding hrangih thil thupi bik miangmo cu a thuthang ṭha, a thu, a thutak theih ngai hi a si timi hi kan nunnak ah cucu thupi takah ret in tuiṭum camping hi an luh ngah le an tel ngah venak ding rori kha, lamzin kan dahpi ding ih cucu kanmah khal tu ihsin kan sawm rualrual ihsin Pathian hnenah kan hlan aw a si ahcun Pathian nih, kan sawmnak ka u ka nau ka rual camping va lut he ti ih kan von sim sawm awknak te khal an thinlung ah mangbangza ih hnaṭuan tiangin Pathian nih thlawh a suah thei kha a si ih ruangah cucu Pathian hnenah hlan aw in midang ser ih sawm vivo ding khal kha tuihsun khalah kan run sawm aw rero zo nain hihi a tikcu a nai sin vivo ih ruangah ih sawm awk bet sin vivo hi a ṭul. Cucu tuihsun khalah kan run rel non bet duh thotho ih cutin, mi sawm lam khalah siseh kan zate khal teimak in thla kan cam ding ih, Pathian hnenah kan hlan ding ih mi tla kan rak sawm ding ih cule hi camping boruak program hrimhrim ah siseh, hinah local sungah, a phunphun in sunglam lenglam hnaihnok theitu thil khal siseh um hram lo tein tluang te ih, kan ṭheh suak theinak ding hrangah le cuih tluang te ih kan ṭheh ti men vial lawng kha si loin Tuiṭum ah Pathian duhnak tla hi kan caan hmannak hmang ihsin kimsuak in minung ziangmaw tizat thazaang thar an ngah aw, an tundir aw, tharnak sal ah a can i cutiin, Pathian sunlawinak ding hrangah minung ziangmaw tizat in a rundamnak tla an co hmuh fiang theinak ding hrangah cun amah Pathian ih cangvaih rori kha a ṭul. Cucu amah Pathian kan sawm ding ih Pathian hnenah kan hlan a ding timi kha cucu a tawi zawng in vong sisehla, hleice in speaker pahnih hrang dingah, kan pastor pahnih hrang hrimhrim khalah thla kan camsak ding. Taksa khal hin damcah a ṭul. Hi vek caan ah hin a phunphun in Satan khal hin mi hi a rak tawk hrawk ih taksa ṭonṭaihnak maw, damlonak vek tete tla maw, tontuar le thlen hi vek thawn hi a rak deng khawng aw duh zet ṭheu ih cuvek khal um hram lo tein an aw khal siseh, a thawk in a cem tiang ṭha takin suak thei sehla, ih camping tete kan ton zomi ah a awpit tivek tete, hnuaihni vek tete tla kha thil a um phah rero zomi a si tikah harhdamnak khal a thupi zet. Ziatile thu le hla an timlammi thungaithlak tak ih duhsaknak thawn simphuang theinak ding hrangah taksa damcah tla hi rak ṭul zetmi kha si ruangah cutiin, taksa lam khalah damcak in anmah siseh, innsang nu le fale tiin kawhhranpi kan zate khal kha kan hlan aw ding ih speaker pahnih hrang hrimhrim ah cucu tu rori khal ihsin Pathian ih phuanter le simter a duhmi Pathian sunlawinak ding hrang ih thunung thutak rori tla timlam ngah ih in simfah theinak ding hrangah cucu Pathian hnenah zaangfah tla kan dilpi pehzom vivo ding ih cutiin, devotion caan hruaitu ding tete, caan hmangtu ding tete le, camp director rawl suang thlacam kan zaten kan thupi thluh, kan thupi thluh, camper khal kan thupi thluh, thupi bik te van hril ding hi kan um lo tluk khi si, kan thupi thluh kha a si ih cucu, kan zaten tuisun caan ah daithlang lo tein hi camping hrang hi tikcu caan a nai zet. Tu in teimak kan suah ciamco thla kan cam hmanah tuihnu zarh thum kha cun hi camping thawn pehpar aw tla kha cun kan thlacam tla kha kan ṭiak mai ding kha a si ruangah teimak suah sinin a hlan hnakin tam sinin himi hrang khalah thla kan cam pei timi kha, tusun ah ka run lo sawm duh hai. Cule cozah lam thawn pehpar aw khal in siseh thla kan cam ding. Cule hnaihnoknak zianghman um lo tein COVID-19 natnak thu thawn pehpar aw in khal siseh. Cun kan sawmmi tete thawn pehpar in tuisun ah ka thinlung ah rong lang duk di zetmi cu ziang a si kan ti le, ih hnaṭuan rerotu pawl hnaṭuannak ah boss hnen ih colh vek an rak dil khalah siseh, hrekkhat cu kan sawm aw ih boss ka dil ta ke a rem le ti hrawng hi, hna ih theihmi hi a tam zet a si. Ih boss pawl khal nih an thinlung ah hi camping hi kai ngah ding ih khonh tete an dilnak khalah siseh, hlawhtling zet ih khonh tla an ngah thei cionak ding hrang tiang khal kha tuisun ah Pathian hnenah kan thlenpi ding ti kha cucu a famkim lo ding nain camping hrang thawn pehpar aw in sisehla. Cun damlo kan neihmi zate hrangah damlo le damlo kan neihmi le an natnak tete kha kan rel zo bangin, an hmin le an damlonak tete ron siar sal tuk kha kan bang, kan bansan tum ih hleice deuh ih in ron campi uh, in ron mang uh, in ron sal uh ti ih dil ngentu a um lo ah tla kha cun ih hrekkhat kha damlonak natnak vek tla maw zapi theih uar tuk lem lo tla maw, duhsak aw ih, ser aw ih, thlacamsak awk hnga tla, thil a phunphun tla kha thil thleng thei lala tla a si fawn tikah cucu kannih khal kha, experience ton tehmi tete thawn pehpar aw in hihi dil ngennak rori a um lo asile kum hlun kha cu kum hlun ah a liam ih tu cu kum thar tla a si bangtuk hin a damlo min a hmin le an damlonak an natnak tete kha ron sal tuk lo ding kha cucu tuikum kan feh kekar dan ding tete thawn tla, kan tumtahmi tla a si ih ruangah, tusun ah hin damlo kan neihmi mi tampi mit operation ṭul tivek, kal kholh ṭul, operation ṭul, tu cancer nat ih nami tete tla kan nei tiin le cun luzing tho thei lo, damcak lo, ṭawnṭai innsang ah tu tlangrai phun vek tete in damlonak te neuh tete a neimi, kan member sungah kan ṭhahnem zet, lunglam tla siseh, cun thinlam tla siseh, cuaplam tla siseh, ti vekin kan member sungah hin damlo tete kan neihmi an um hnuaihni a si. Damlo zate hrangah Pathian hnenah Pathian ih bomnak, tidamnak a thlen theinak ding hrangah le cutiin hi an damlonak, an natnak hi mitthli tlaknak le riahsiatnak, thinharnak thlentu sawn si loin Pathian sunlawinak ding hrangah Pathian ih ziangkim ah a kutcak mangbangza a hmuh ton coter hainak ding hrang kha thla kan cam pei tiin, cuzat cu thlacam thupi ka ron thawh ding ih, cumi ṭheh le tuisun kan caan hman peh dingmi tete le, thil dang ṭul kan timi tla kanmah le thla kan camnak zawn ah kan rak telh cio pei tiah, hi hmun ih a ra suaktu kan zate khal siseh, kan umnak hmun cio ihsin kanmah le remti dan in Pathian rak ko tlang in le online rak thlirtu zate khal hi thlacam caan te von thupit cio in kan zaten kan um hmun te ah, khukbil in maw, to hmun in maw, dingphah in maw, kanmah le remti dan cio in thlacam tlangnak kan nei dingah hi hmun ihsin ka ron lo sawm hai a si. Kan zaten Pathian hmaika kun tlang uhsi. A cungnung a thianghlim kan biak kan Pa kan Pathian, na hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Bawipa, a caan caan ahcun in duhdawt Pathian hi kan parah a ṭha a si ti hman hi kan siar hngilh ṭheu ih kan cingmang ṭheu lo. Ziang ruangah tile na ṭhatnak le na duhdawt, na zaangfahnak hi a thuk in a sang in a kauh tuk lawmmam ruangah a si. Ziangtik lai caan khalah kan parah na ṭha, duhdawt zaangfah lainatnak thinlung thawn kan zawn ruat in in zohkhen ih in khal ih Bawipa, nitin te in umpi in kilveng ringring a si ti hi tusun caan khalah a thar in kan von siar thar sal, kan lung a awi tuk lawmmam. Kan parah cutluk in Bawipa, na hmaika mawhpalh sualnak ṭhat lonak phunphun tla kan nei na cingin na ṭha in duhdawt in kilveng na cing khal hin Bawipa, kan nundan khalah nangmah lo sunloih in le na lungtong zawng in le na lungawi zawng in le na duhmi tuahnak ah na thuthlun in kan nun kan caan khal hi kan hmang khuasuak thei lo ih na lungtong tlak le Bawipa, na lung lo awiter ban khal Bawipa, kan um lo nain mi fel mi ṭha zet bangtuk in nitin te kan nunnak ah kan tuah ṭuan thamnak le kan feh suksonak, kan cangvaihnak kilkip ah hin hlawhtlin khaw-ong tonnak tla in pe ih na lamhruainak famkim in ton in coter, fellowship thawn pehpar aw khal hin mangbangza na huham thil ti theinak na cahnak thawn in thuam ih in umpi in thluasuah camcin a si timi kan hmuh kan siar tikah hin Bawipa, na parah lungawi lo thei lo kan si lo. Tuisun khalah cuih kan lungawinak cu a thar in kan hun tarlang sal a si. Bawipa, kan lungawi tuk lawmmam, ziangtinkim, ziangtinkim parih, kan parih na ṭhatnak ih ruangah in ei ding ti le rawl thu ah siseh, harhdamnak thu ah siseh, sin le fennak thu ah siseh, riahsiat mitthli tlaknak lakin kaihkhih theinak le palik lam ih harsatnak a phunphun, cozah thawn pehpar aw ih buaibai theinak kan tontuar theimi phunphun lak sung ihsin ziangtinkim in a humhim lamhruainak kan don kan comi parah le Bawipa, thlarau lam dan khalah siseh, dungtolh tuk lawmmam le Bawipa, tlusia tuk lawmmam ih um khal in siang lo ih kan umnak hmun cio ah hin Bawipa, kan thinlung sung muril te tel hin nangmah lo theihnak le lo cimmannak nun tla in neihter ih thlarau lam dan khalah hin in seherh ih in cawm ih in pawlkom ringring a si timi hi Bawipa, kan hmu a si. Ziangtinkim hi na zaangfah ṭhatnak ruangah a si, kan phu hrimhrim lo, na duhdawtnak ruangah a si. Kan lung a awi tuk lawmmam, a hleice in tuizarh sung tla hi Bawipa, thi le hlohnak thu kanmah thawn pehpar awmi, Bawipa, sungkhat unau hmun dangdang ih ummi thawn pehpar aw in siseh, hinah tual sung khalah siseh, tuizarh sung khal hi lungawi tein zarh zarh khat sung tla hiti vekin Bawipa, caan in run hmanter hi kan lungawi tuk lawmmam ih 2022 hi mangbangza na humhimnak le na lamhruainak, na umpinak kan dong kan co sin vivo ding timi khal hi Bawipa, ruahsannak nangmah ah a nung ih kan lung a awi, kan hna khal a ngam zet lawmmam a si. Tuisun caan, tuini, tui caan tiang hiti vekin kawhhran fellowship hoi zawng in siseh, Bawipa, innsang tintian kan tuah ṭuan thamnak le kan feh sukso cangvaihnak hi dinhmun hi caan tla hiti vek ih in thlenter, in hmanter hi Bawipa, cucu kan lungawi tuk ti hi tuisun caan ah na hnenah hi hmun ihsin kan rel ih na hmin kan lo thangṭhat a si. A si Bawipa, tuisun caan ah hin lo dil ngen duhmi tete kan nei a si. Cumi lak sungah Bawipa, damlo zate hrangah na zaangfahnak kan lo dil ngen. Tuisun ah hin kan member fellowship sungih damlo caklo kan neihmi tete zate siseh, cun kanmah ih tual sungah kanmah thawn pehpar awmi kan mi theihmi hmunhla tete damlo zate, thlacamnak cazin sung tete kan khummi zate pawl nunnak khal na kut sungah kan lo hlan a si. Atu fangah cancer nat ihsin tuamhlawm reromi sizung lam ih um laimi tete tla kan nei. Cule Bawipa, kal kholh ṭul kholh rero lai, tivek le Bawipa, operation ṭul, lunglam, Bawipa, thinlam, thisen sang, cun Bawipa, tuichu sichu tivek in le luzing ringring in tho cang thei lo in tivek ih caan a hmangmi tete kan um, mit operation ṭul tivek tla kan um tiin Bawipa, tu fangah hin damlonak natnak a neimi kan member kan fellowship sungah hin minung tawkfang kan um a si. Zaangfah tein tuisun caan ah hi damlonak natnak hmuahhmuah hi kannih in hi natnak le damlonak parah thil ti theinak huham cahnak kan nei lo. Asinain kan biakmi kan Pathian nang cu damlonak natnak par khalah thuneihnak sang bik a neitu, damter theitu Pathian na si ti hi tuisun ah nangmah lo fiangin in damter ding, in bawm ding a si ti nangmah zumnak nei in hi damlo natnak a neitu zate ih nunnak khal hi na kut sungah kan lo thlen a si. Zaangfah tein hi hmun ihsin misual mi borhhlawh kan si na cingin Bawipa, na hnen ih kan aunak, kan lo dil ngennak aw te hi zaangfah tein in ngaisak ih in theihsak hram awla tuisun caan rori khalah tuarziatnak, tuarnomnak khal an don an co cio ih cutiin Bawipa, hi an damlonak, an natnak ih phenah thinlung thinlung lam khalah hnangamnak tla hmu in co hai hram sehla, Cathiang sung khalah kan hmuh bangin thil ziangtinkim kan parih a thlengmi hi Bawipa nang cun san nei loin thil zianghman a thlenter lo, zianghman hi an cang lo hi a si ih, hi an damlonak, an natnak pawl hmuahhmuah khal hi san nei in Pathian ih hi natnak damlonak hi i tuarter a si ti rori anmah khalah Bawipa fiang in le i tuartertu hi tuar i siangtu Pathian a si ih ruangah hi tuarsuak thei ding khalin Pathian ih i bawm dingah a man ṭiaṭia ringring, ka kiangah a um ringring a si timi nangmah ruahsannak nung tla an nei cu tiin hi an damlo an natnak pawl hi innsang ah anmah khalah siseh, harsatnak, mitthli tlaknak, riahsiatnak le thangsiat mualphonak thlentu si loin nangmah ih sunlawinak ding hrang sawn ih an sisuah thluh theinak ding hrangah ziangtinkim a ṭulsammi anmah khal in pawlkom sakin an damlonak an natnak par khalah siseh, mangbangza na tidamnak na bomnak khal tuihsun caan ah a thar ih na thlenter dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak kan lo dil ngen a si. Cutiin tuamhlawm awknak ding a ṭulmi sum le pai tete le tuamhlawmtu sibawi pawl ih kupthiam a si le vai khal siseh, thlaw in suahsak in an damnak hrang tling hram seh tiah tuihsun caan ah na kut sungah kan lo hlan. Cun Bawipa Pathian, tu thlacam ihsi hin February zarh khatnak sung tiang crusade nei in le cuti a zarh hnihnak lamah camping nei in a zarh hnihnak lamah crusade thawn caan hman peh ding kan tumtah khuakhannak tla hi nangmah ih lamhruainak ah tu hi a ni tla kan nai sin vivo ih tu zarh kar hnih te lawng Bawipa tikcu le caan tla hi a duh thlang a si. Himi program khal na kut sungah kan lo hlan a si. Bawipa na sunlawinak ding hrangah cun nangmah ih cangvaih rori a ṭul a si. Minung ih kan teimaknak le kan zuamnak men tla hi cu Bawipa, kanmah le kanmah in hngaltertu le kan mipi lak khalah Bawipa ṭhenṭhek awknak, doral awknak tiang man suahtertu men hi nangmah ih in telpi lo a si cu a thleng men ding fangfang hi a si. Kannih ti theimi le tuah theimi pakhat te hman hi kan nei lo. Cu a si ruangah zaangfah tein tuiṭum ah hin nangmah rori rong cangvai hram awla kan zate khalin hi Pathian sunlawinak ding hrangah cun Pathian rori a cangvaih a ṭul a si ti hi tuiṭum ih caan neitu kan zate le camper kan zate khal siseh, Bawipa kan thinlung sungah nangmah ih cangvaih dan le nangmah ih cangvaihnak rori cu a thlir ih a cuan ih a hngak ih na hmaika ah tangdor te ih caan hmangtu kan si thei cionak ding hrangah kan thinlung, kan ruahnak, kan ziangzongza khal nangmah nih in pawlkom in na lamah in hip khawm thluh ding hi na kut sungah kan hlan aw a si. Cutin na duh bangin rong cangvai hram aw. A caan caan ah cun kanmah lam ih cutin tuah sehla, khatin tuah sehla, Pathian a sunglawi ding nan ti vek tla hin kan pawl in kan ruat kan rel ṭheu nan a si nan a si lo. Nangmah ih cangvaihnak le nangmah ih Bawipa kutcak lawnglawng hi Bawipa nangmah ih sunlawinak ding hrangah cu a tlingtlakmi hi a si ih ruangah cutin nangmah rori cangvaih in kan zate nunnak khal hi na duh bang ih hman theihmi a sinak ding hrangah ṭuanvo neitu kan zate nunnak khal siseh, Jesuh Khrih na hmin in na kut sungah kan lo hlan a si. Cule Bawipa hleice zet in speaker ding pahnih khal hi taksa hrimhrim khalah damcahnak tla in peksak hram awla an aw khal siseh a thawk in a cem tiang felfai te ṭong suak thei hai in thinlung khurkhuaruahnak lam khalah na thu pakhat ta rori tuiṭum ah buaipi ih Bawipa ruat nguingo thei hai dingin thinlung khurkhuaruahnak lam khalah siseh, kilvensak hai in tu rori siseh, an timlamnak caan khalah siseh, tuiṭum ah sim le phuang ih, sim le phuang hai ding ih na duhsakmi thu rori tla an timlam ih an hmuhsuak sim vivo ih cutiin an nunnak le an hmurka le na thu hmang ih nang na sunlawi ih na hmanrua ih nasa tak ih tuiṭum ah mangbangza ih na ron hman thar sal hai dingah na kut sungah kan lo hlan a si. Cutin devotion hruaitu ding tete le thlacamtu ding tete tla, rawlsuangtu ding tete tla siseh tiin mah le pumpe awk theinak zawn ih an cangvaihnak tuiṭum ah Bawipa diriamnak maksak khal co hai hram sehla, cutin nang sunglawi hram awla, cutin Bawipa kan caan hmanmi tintian ziangtinkim ah nangmah rori nih fiangfai tein hmanter in duhdan le Bawipa kan tuah dingmi hmuahhmuah tla in theihter hram awla, cun Bawipa himi hrangah campers tete tla hi tu ihsin Bawipa nangmah nih in hip khawmsak hram awla, in hminsak hram awla, tuiṭum ah hin na kutcak mangbangza thil ti theinak nasa tak ih lang in minung ziangmaw tizat in na duh bikmi Bawipa runnak le nunnak tla a tak rori an co ih cutiin thazaang derdai pawl khal nih thazaang thar a tlu a sawnmi pawl khal siseh, tundin awknak caan rori a si theinak ding hrangah minung tamtak tla Bawipa campers hi kan beisei a si. Nangmah nih in sawmsak hram aw. Mipi kan zate khal hi pakhat le pakhat kanmah le kanmah khal ser awknak thinlung nei in le kan kiang kan kap midang tete khal dap aw in ser aw in sawm aw in cuih kan sawm awknak awkam tete pawl tla cu thlaw in suahsak hram awla nung zet in minung thinlung sungah hna ṭuanter in tuiṭum ah hin camper khal siseh tam zet kan beisei. Zaangfah tein nangmah nih in hip khawmsak in cutiin kan zate khal pakhat le pakhat thinlung khalah nasa takin sawm awk le ser awknak thinlung kan neih theinak ding tiang ziangtinkim ah na sunlawinak mangbangza na kutcak thil ti theinak nasa tak ih a langnak ding hrangah hi camping program boruak zate kha kan lo hlan ih hi camping ah hin a phunphun ihsin sum le pai zong in maw, thazaang in maw, a teltu tu khalah siseh an um rero zo, hmailam khalah Bawipa, kanmah le ti thei tawk zawng cio khal i tel suak thei ding cio khal in thinlung ruahnak ṭha khal in neihter in tel thei ding in sangka khal in on vivo hram awla hi camping hrang i Bawipa, cutin ziangtinkim mah le ti thei dandan i thlacamnak ihsin maw a teltu zate tuiṭum kan zate nangmah ah kan lungawinak tam sin pung sin i cuti lungawi aipuang i kan lo thangṭhat ziangtinkim ah nangmah i sunlawinak ding pakhat a si theinak ding hrangah tiin kan camping program boruak hmuahhmuah hi nangmah in lam in hruai i hlawhtlinnak in coter dingah na zaangfahnak kut sungah kan lo thlen a si. Fellowship kawhhran thawn pehpar aw in tuisun tla hi Bawipa, hi kan tumtahmi ni le caan general meeting hrilawknak ding tikcu le caan tla hi hmang thei dingin in thlenter i kan lungawi ngaingai. Zaangfah tein kan feh kan tlun khalah nangmah nih in kilveng hram awla hi sung i caan kan hman lai hrimhrim khalah siseh, sunglam lenglam buaibai theinak thu le hla thawngvang sialak sung khal in veng hram awla, cule tuikum hruaitu ding tete tla, evangelist in siseh, cun committee hruaitu, EC, nubu, mino tete tla hril aw in cumi sungah zaanghlei cawi zet i nangmah lo riantu ding OB tete tla hrilbet ding vivo tla kan si i, cutin Bawipa, tuisun i hrilawknak ding hmuahhmuah khalah nang cun khaukhihmi le remruahmi na nei ciah thlu a si i, cuin a khaukhihmi le na remruahmi nangmah i duhmi te rori tla kan hril thiamnak ding hrangah cun nangmah in theihter le nangmah in bawm a ṭul a si. Zaangfah tein thil pingpeng i feh thei thil hi a si ve ringring i, himi lak khalah pingpeng lo tein na duhnak vek te rori i kan hrilnak tla tluang te kan ṭheh suak theinak ding hrang khalah kan thinlung kan ruahnak khal nangmah nih in kilkhawi sakin lam in hruai hram dingah na kut sungah kan hlan aw a si. Cutin hmaizarh sungah hin meeting nak tete, one years planning tete tla nei in kum khat sung i kan cangvaihnak ding tete, Bawipa thaisun, tuihnu minute 5 ah, minute 10 ah, tuihnu second 1 ah ziang a cang ding a thleng ding ti man hi kannih cu Bawipa hmu cia lo le thei cia lo men hi kan si i, nang cun Bawipa kumkhua kumkhua in hmuhsak cia thluhtu Pathian na si i, cu a si ruangah hmailam thu, tuikum sung cangvaihnak ding thu tete relnak ding hrimhrim ah tla cun Bawipa, nangmah i theihter le nangmah i na fimnak in seuh, na ruahnak in hlawm hi Bawipa a ṭul tuk lawmmam. Hi fellowship hi kawhhran hmangin tukum ah nasa sinin a liam ciami kum le caan hmuahhmuah hnakin nangmah na sunlawi vivonak ding hrangah cuih kan meeting thu relnak ziangtinkim khal, kan thinlung kan ruahnak ziang zongza khal nangmah nih in telpi hram awla, na duhmi na sunlawinak ding hrang i thil ṭul thil ṭhami tete tla ruat rel ngah thei dingin ziangtinkim ah nangmah nih in umpi i thlaw in suahnak ding hrangah kan meeting nak ding, cangvaihnak ding pehzom i hmaizarh zarh khat sung kan kekarnak ding pawl hmuahhmuah khal na kut sungah kan lo hlan a si. Kan lungawi tuisun caan ah hin hiti vekin nangmah thangṭhat sunlawih theinak caan sunglawi zet le nangmah hnenah kan duh kan haimi lo dil ngenin lungawi thu lo sim theinak le kan tuah cangvaihnak ding tete lo hlan theinak caan sunglawi zet in hmantermi parah kan lungawi tuk lawmmam a si. Ziangahtile na hnen i dil ngen le nangmah hnen i lo thlen hi cu a lak dah lo a si i, nangmah a lo thlentu le na hnen i Bawipa timtuahnak tuah dingmi pawl Bawipa, a lo thlentu a hlantu pawl cu a tak rori in lam na hruai lai hlawhtlinnak khal an hmu an dong an co a si ti hi na thu sungah Cathiang sung khalah kan hmuh kan siarmi a si ruangah hiti vekin nangmah hnen i kan lo hlan ngah timi hi kan di a riam tuk lawmmam, nangmah na sunglawi sin vivo ding a si timi kan hmuh kan theih khalah Bawipa kan lungawi tuk lawmmam a si. Tuisun caan i pehzom i kan caan hman lai dingmi tu thlacamnak in siseh, hlasaknak in siseh, tu tikcu rei lo ah na Thuthang ṭha hmangin thazaang kan pe aw dingmi, kan sim sawm aw dingmi Bawipa caan run hmangtu ding an zate an hmurkam ka khal thlaw in suahsak in, na thu khal a thar in hriak in thihsak in, a ngaitu a theitu i thinlung nunnak sungah nung zet in cutin tuisun kan caan hmanmi hi thlarau lamah nasa tak i kan ṭhanlen pitlin sin vivonak hrangah nangmah i sunlawinak a si theinak ding hrangah tiin kan lo dil ngennak au aw le kan caan hman dingmi kan nunnak kan ziang zongza na kut thianghlim sungah Jesuh Khrih hmin in kan lo hlan a si kan Pa, kan Pathian nung. Amen. mak e. Kiosa vanglai hman rilrawng in an cau hi. Jesuh naitu cu an thazaang a tlung i, muvan lai bang cung van sang ah hnangam tein an leng, buainak in a cim bal lo. Leitlun lennak fimthiamnak cu nitin in sang sin hmanseh, kan buai lo, zumtu cu kan buai lo. Kan neihmi Bawipa a ṭhatnak teptu le centu kan si e, a nuam e, aw, a nuam e. Kiosa vanglai hman rilrawng in an cau hi. Jesuh naitu cu an thazaang a tlung i, muvan lai bang cung van sang ah hnangam tein an leng, buainak in a cim bal lo. Kan phut lo hnipuan le ei ding, in cawm tlaksam nei lo in, a ṭha e, kan Bawipa, a ṭha e. Thinhar caan ah in run hnem i, a sunlawinak hmel in hmuhter, khuaruahhar, aw, khuaruahhar. Kiosa vanglai hman rilrawng in an cau hi. Jesuh naitu cu an thazaang a tlung i, muvan lai bang cung van sang ah hnangam tein an leng, buainak in a cim bal lo. Kiosa vanglai hman rilrawng in an cau hi. Jesuh naitu cu an thazaang a tlung i, muvan lai bang cung van sang ah hnangam tein an leng, buainak in a cim bal. Muvan lai bang cung van sang ah hnangam tein an leng, buainak in a cim bal lo. Hmaisa Ca Thianghlim siarnak ka rak nei hmaisa ta ding. Luk a tumpi 20 a fate 25nak te ka rak siar ding. Curuangah Jesuh in, "Cuti a si ahcun Rom siangpahrang ta cu Rom siangpahrang pe uh, Pathian ta cu Pathian pe uh," tiah a ti. "Pathian ta cu Pathian pe uh," tiah a ti. Ca Thiang ka siarmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Thlacamnak ka run nei cih ding. Cungnungbik Bawipa kan Pathian, tuisun tuini tiang damcanak in pe ih, tuisun khalah seh, online in nangmah lo thangṭhat lo sunlawih theinak caan ṭha in pek ruangah hmaisa na hnenah lungawi thu kan lo sim. Bawipa kan Pathian, mi khua le mi ram ah kan um ko nain, Sin le fen, ei le in ding a phunphun nang cun in pe. Cumi lak ihsin khal siseh, hna kan ṭuannak khalah siseh, Bawipa nang cun thlaw in suah ih, sum le pai kan ngahmi tete khal na hnenah kan rak king. Tuihsun khalah siseh, Bawipa ṭhenhra ṭhenkhat siseh, peknak dangdang khal Bawipa kan rak king. Bawipa, tuiṭum ah pek ding a nei lo khal kan um hrih lai ko ding ih, cumi pawl tete khal siseh, hmailam caan khalah nangmah hnenah a rak king theitu le a rak pe theitu a si sinsin theinak ding khalah nangmah in damcahnak khal pe in hmailam caan khalah hna an ṭuannak ziangtinkim khalah thluaruat suah hram aw tiah na zaangfahnak kan lo dil. Tuihsun caan ih sum le pai a rak kingtu, mission hrangin siseh, cun thawhlawm in siseh, a phunphun in, ṭhenhra ṭhenkhat siseh, na hnen ih a rak kingtu zate nunnak khal siseh, nangmah in damcahnak pe in, hna an ṭuannak khalah siseh, Bawipa nangmah in thluasuah vivo hram aw tiah, kan sum le pai na kut sungah lo hlan in, damtu Jesuh hmin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Hmaisabik ah caan ṭha dum zet in hmangtertu kan Pathian min thangṭhat um seh. Cun tuihsun ah a hmun ih rak khawmtu le online lam ih rak thlirtu nan zate tlunah Pathian thluasuah thar in thleng hram seh. Tuhmai ruai dang ka run nei tam lo ding ih Pathian thu sungah ka run lut cih ding ih tuihsun ih kan zoh tlang ding, kan zir tlang dingmi kha kan thupi kha Pathian duhdan le milai duhdan timi si ding ih, Ca Thianghlim ka rak siar cih pei. Samuel bu hnihnak, bung 6 cang 2nak te kha ka rak siar ding ih, kan sim tummi tak kha cu cang 14 tiang khami sung thu kha si ding. Samuel bu hnihnak, bung 6 cang 2. Cun cherubim pawl karlak ih um ralkap pawl ih Bawipa ih hmin an puttermi Pathian thukam kuang cu cutawk ihsin phurso dingin David cu a tho ih Judah ram Baalah khua ihsin a hnenih um mipi hmuahhmuah thawn an feh. Himi Baibal cang hi Samuel ukhatnak bung 6 sung kan siar a si len, Israel le Filistin ral an do awknak ah Israel pawl kha Pathian an lungawiter lo ih ruangah Pathian an parah a thinheng ih an sung ih Israel hruaitu mipi an siangpahrang le mipi ralkap ṭha tamtak an thih lawng si loin Pathian ih thukam kuang zawnbawm rori kha Filistin ram, Filistin kut ah a thleng. Cuih Filistin kut ih a thlengmi cu Pathian in natsia phunzakip a umnak khua pohpoh ah a thlenter ih cucu zohman in kawl ngam loin an rak khirhkir. Netabik ah Israel le Filistin ramri border ih ummi, Abinadab timi inn ah khan a rak thleng ih cutawkah kum 20 sung rori a um. Kum 20 hnuah David siangpahrang in Jerusalem amai umnak kiang ih lak ṭhawn a tumnak thuhla a si. Cumi sung ihsi in thil ṭha a tuah ko nain Pathian duhdan le milai duhdan kha a rak um vivo ih cumi te kha, ka tuihsun ih kan zir tlang ding ih, ka run hril duhmi si. Milai duhdan hi a bang aw cio lo ih kan duhnak, kan hmanmi, kan caan kan hman dan hi David ih nunnak hi thazaang hi um zet. Samuel uk hnihnak bung 7 sung kan siar a si len, hinah hin bung 7 cang 1nak ihsi cun Pathian in David kha a ral pawl kut sung ihsi in daihnak a pe ti. A umzia cu ramlak ding kha tam zet a la ṭheh zo. Amai dinhmun ah David do ngamtu ding an um nawn lo. Ral kha a dai, hnadai tein a um. Cumi tikah David lehlam zawng kan zoh si le a hlawhtling, a rung sinpi, a rung ṭhangso, ram nuam a rung thleng, a duhthusam a famkim, inn a sak ngah, inn hmun a lei ngah maw? Tulai ṭong kan rel si le cu tek kha si. A rung sinpi ih Ei le bar thu ah, nuntu khuasaknak ah, sum le pai ah thinhar ding a nei nawn lo. Mi khal in an ṭihzah, an upat, a ral pawl rori hman in siah an pe rero thlang. Pathian in a lalram a sawh hnget ih, a phun hnget ih, zohman minung mithmai ṭihzah ding ṭul lo, ṭih ding nei lo dinhmun ah Pathian in a rung khaisang. Cutikah minung tampi sisehla kan rung puarthau hngal ding si, kan rung hngal ding, kan aw a pawr ding, maw? Kan umdan a dang ding. Asinain David cu cuvek si lo, uar um zetnak cu. Cutivekin Pathian in a ral hmuahhmuah a ke hnuai ah a ret thluh ih, hngelhnget zetin, lian zetin, sinpi zetin, hminthang zet ih a ret hnuah David ih thinlung kha a hna ngam thei cuang lo. Cucu thil dang ruangah si loin, Profet Nathan a ko ih, Nathan a ra. Ziangha siangpahrang pa sim duh ih nei? David in, "Kei hi sidar ih sakmi thing inn mawi takah ka um ih, culai ah Pathian ih thukam kuang zawnbawm cu puanthlam sung men ah a um e. Himi hi ka thin a nuam lo," a ti. Va ropi ve. Amah nuam zetin a um ih a duh tawk lo. Pathian thukham kuang kha puanthlam sung men ih um ih amah kha inn nuam tak, ropi tak ih dai hiahiai to men kha a diriam nawn lo si. Lehlam zawng kan sim asile, dinhmun ṭha, sinak ṭha a neih hnuah Pathian a thlah cuang lo, Pathian lo in a ngam lo, Pathian lo in a tlei lo, Pathian thu le thlarau lam thil kha a ret thupi thotho tinak si. Tamtak kan Laimi, mi hmin ka sal lo ding. Ramthumnak kan thleng, ramthumnak thleng khan zaten a si lo. Sinain a um an um, ka sim hluahhlo mai ding. Ramthumnak kan thlen tikah kan bo ah kan hngilh si. Kawlram kan bo ah kan hngilh, Malaysia kan bo ah kan hngilh, Delhi kan bo ah kan hngilh. Inn ṭha ṭha lei kan cu a ṭha tuk, inn ṭha lei kha sual ka ti lo. Hna ṭha ṭha kan ṭuan, kan teima a ṭha tuk. Asinain a piahtana cu khawm kan paih nawn lo. Khawm kan paih nawn lo, khawm kan daithlan. Nazi 3 mawtaw mawng ih feh lamah pathum, tlun lamah pathum mawtaw mawng ih khawm kha biakinn ih sermon kan va ngaimi thawn kan cuai kan thlai tikah a hlawk lo, a man lo kan ti, kan khawm paih nawn lo. Asinain party tuah cu kan paih zet. Rualpi kan ko khawm aw aw, sungkhat kan tong aw aw, love song kan phuan ih, karaoke kan phuan ih, Kawl hla kan phuan ih, kan lam ciamco Facebook ah a rung lang lailai. Cumi kha ṭihnung um zet si. Duhdawtnak thawn ka lo sim duh. Zumlotu pawl in va tuah kha cu poi lo, Khristian lo pawl in va tuah kha poi lo, lutuam pawl in tuah, ninja bang ih, mitlawng lang hrekrek pawl in tuah kha poi lo, Khristian ih tuah kha a ṭihnung um si. Poi ngaingai. David cun siangpahrang tokham ah Pathian in a khaisang ih a ret ih, a ral hmuahhmuah a paldam ah a ret thluh ih, na dai zet ih um tikah a hna ngam thei lomi cu Pathian zawnbawm hi puanthlam men ih a um hi ka hmu thei lo a si. Curuangah biakinn ka sak ding a ti. Profet Nathan a lungawi tuk. Pathian hnaṭuantu, pastor, saya zokhal ka ti lo. Cumi in member par in lungawinak bik hi Pathian an duhmi si. Pathian an ngainak an khawm fekfo. Pathian hnaṭuannak ah an teima, hnaṭuan bang zet cingin an khawm ṭenṭo, an pe ṭenṭo, an tel ṭenṭo, pum an pe ṭenṭo hi lungawi um bik si. David cu dinhmun sang a thlen tikah a thinlung hi aw Pathian lo in a tlei lo si. Ropi tuk, zir ding tampi kan nei si. Kannih cu kan hngal mai olte, inn ṭha ṭha lei kan cuh aw, fate college ṭha ṭha ret kan cuh aw, kan thil neihmi kan pholang. A neih kha a sual ka ti lo, kan pholang kha a sual ka ti lo. Sinain kan thinlung in Pathian lo in a tleimi kha ṭha lo si. Pathian lo in kan tlei mai si, in awi ngam mai. IT technology ṭha ṭha kan run nei ih, phone ṭha ṭha maw, thil ṭha ṭha kan nei tikah kan tlei mai ih, khawm tla kha a auh vekin kan hmu, san man lo vekin kan hmu. Unau si lo. Khami dinhmun, tui na dinhmun, ka dinhmun ih in hlangkaitu hi amah Pathian a si. David cu a um thei lo ih Pathian biakinn sak a tum. Biakinn sak himi, Samuel bu hnihnak bung 7 sungah khin inn, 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 inn timi khi vun siar awla, underline awla, a tam zet voi 10 leng lo um si. David hin Pathian inn a ngaina si. Biakinn ih a sung ih um hman si lo maw? Sangka kiltu ih ni khatte um kha a leng ih nomsit bawlnak tu ih, worldly pleasure, leitlun nomsit bawlnak ih ni 1000 um aiin ka hril sawn a ti ho kho. Curuangah David kha Pathian ih biakbuk biakinn lo ih a tlei thei lomi si. Amah thawn nai bik dingin a la. Culawng si loin a umnak a retnak kha puanthlam men si loin keimah ai ṭha sawn inn ka saksak ding a ti. Curuangah a inn sungah maicaam din a duh, a umnak hmunah Pathian thawn nai bik ih um a duh tinak si. Asinain Pathian in zanah profet Nathan hnenah a sim sal ih, "Ka salpa David cun biakinn i saksak lo ding. Anih cu a kut ihsin thisen a suah tam tuk ruangah amah si loin a fapa in a run sak ding a si, va sim aw," a ti. Thaizing zingpite ah profet Nathan cu a tho sal ih David siangpahrang hnenah a va feh ih, "Pathian hnen ihsin thu ka dong si, ziangha Pathian mi in sim aw. Pathian in biakinn na saksak tummi hi a thei ih a lungawi a duh zet. Asinain nangmah ih sak ding si lo, na fapa Solomon in sak ding a si," a ti. Cule a thu a vun peh vivo ih, Pathian na parah a lungawi tuk ih ruangah le nangmah Pathian na tlaihsan tuk ih ruangah hi siangpahrang laltohkham hi na tesinfa tiangin an run luah vivo ding ih, siangpahrang laltohkham ih a totu minung nangmah ih sungsuak ihsin an tlasam dah lo ding a si, tiah thluasuah pek. Kan Pathian min thangṭhat um seh. David hin a thei fiang tuk. Ziangtin siangpahrang dinhmun ah a rung thleng? Tukhalte dinhmun a si. An unau lak hmanah a pa ih uar tuk lem lomi kan ti mai pei maw? Samuel in siangpahrang ding hriak a run thih a kawm hmanah David a pa in a ko ve lo. "Fapa dang na nei lai maw?" a ti. "Pakhat cu a um nain," a ti. "Tuukhal," a ti. "Va ko uh," a ti. A ra, David kha hriak an thih si. Cumi dinhmun ihsin laltohkham ah to lohli loin nunnak humhim dingin a tlan rero. Saul in thah a tum, lungpuk sungah zinghnam vek men in a relh a tlan, kedam tla hmun man loin a tlan ṭheu. Cumi dinhmun ihsin siangpahrang ding ih hriak thih a si ko nain amai thu tein a lulun a kai thei lo ti David in a thei aw. Netabik ah a rung kai tikah Saul vekin a hngal lo. Saul kha Pathian in siangpahrang ah a hrilmi si ko nain a nundan a duh lo ih ruangah le Pathian thu a thlun lo ih ruangah Saul kha a hlon ih, "Keimah sawn riangri i ret a si. Hitawk dinhmun ka thlenmi hi zaangfahnak ruangah a si," ti a theih tuk ih ruangah Solomon hnenah siangpahrang a rung ṭuan tikah, Siangpahrang Ukhatnak bung 2 sung kan siar asile, David in ṭha tein a cah si. "Ka thupekmi hmuahhmuah, Pathian ih daan hmuahhmuah, Pathian in ka thupek hmuahhmuah na thlun thluh asile, nangmah na tesinfa tiang hi laltohkham ih totu minung na tlasam lo ding ho khaw," tiah in ti ho khaw. Curuangah Pathian daan hmuahhmuah hi thlun dingin nangmah siseh, na fate siseh, nan thinlung zate in, nan nunnak zate in nan pek a ṭul a si. Cule hi laltohkham hi nan luah ringring thei ding, tiah David in a cah. Curuangah bung 3-nak nan siar asile, Solomon kha siangpahrang a rung ṭuan ih a pa thih hnuah a pa ih thupek pawl hmuahhmuah kha a thlun tiin a rung thok ding. Khai a pa ih thupek kha David ih thu si loin, David ih thu kha Pathian ih pekmi daan pawl kha si. Cumi hmuahhmuah kha Solomon run thlun si nain a cem tiang cu a thlun lo maw? A karlak ah a pel, a pial timi cu kan hmu. Asinain David in a fiang zetmi cu tuukhal dinhmun, zianghman lo dinhmun ihsin hi dinhmun ah a khai ih, mi pitling, mi hlawhtling ka si nain kei hi Pathian lo ih tlei thei lo ka si timi a theih feng awknak a thinlung kha Pathian in thukham thar sungah, Jesse ih fapa David keimah vek thinlung neimi ka tong ngah zo a si, a run tinak tiang si. Curuangah kan harsat caan, kan sinpi lo caan ahcun thla kan cam, kan khawm. Mizoram khalah thing at phah cun ziang si, Cawlhni an tlun khalah khawm ṭenṭo, biakinn pan ṭenṭo, sipuai an vun tuah, an hlawhtling tikah, lakphak menmen in paih nawn lo ih a senci maw dang an rawi ti khan ziang si, khawm khal paih nawn hlah. Sipuai sumdawn pek ahcun khawm ṭenṭo, ṭhenhra ṭhenkhat tla hman, sinain a ting zatel, ting thawngtel luh cun pe hman nawn lo, khawm lem nawn lo vekin um te ol, um pang ol zet. David cu cuvek si lo. A harsat caan ih amah bawmtu Pathian kha a nom caan khalah Pathian kha a ko thotho si. Ka Pathian min thangṭhat um seh. Cumi nun kha si Pathian in neihtir in duhmi. Asinain, cumi kha a ṭha zet nain, asinain timi um lai. Bung 6 cang 1nak ka run siar ding ih, David in Israel lakih hrilmi zaten mi 30,000 a finkhawm sal a ti. Hi kha hmun dangah cun ralkap, a ralkap lakih a mi zuh minung 30,000 rori kha a ko khawm ih, Abinadab ih inn ih thukham kuang zawnbawm va la dingin an pok. Ziangahtile Filistin mi pawl in rak do pang sile, ralkap pawl ih rak do ve ding khan milai thuruahnak in a tuahmi cu a ṭha nain, milai thuruahnak in, milai remtheihnak in, milai fimnak in khua a khang. Ralkap 30,000 thawn an pok ih, David in zawnbawm cu Filistin pawl ih tidan vekin a tuah. David hin a thei ko ding nain, zawnbawm cu Levi cithlah Kohat mi pawl lawngin an zawn ding. Cu hmanah an liang par rori ah maw an zawn ding timi hi a thei ko ding. Asinain khai liang rori zawn ding cun hla a ti deuh tla si men thei. Ziangahtile border ramri rori si cu. Cumi rori liang vun zawn ding kha cu a cang thei lo ding. Ziangkhalle, zawnbawm kan lak takah hi Filistin mi pawl ih tuah dan hi a ṭha ko sisi. Filistin pawl tla cawleng in an rak phur ih Pathian in a hrem lo pi maw? Cawleng rak phur turun to ih ramri an rak ret ih cumi ah a ramri khua pawl an theih tikah an sim aw ih Abinadab inn ah an retmi si. Curuangah a hla le hla tuk fawn ih khuiha an ti, Filistin pawl tidan vun cawng ih a lungput cu a ṭha zet nain a tuah dan kha a ṭha lo. Pathian duh dan si lo. Zir ding va tam ve. Ka lungput a ṭha, ka thianghlim, ka thinlung a thiang ti men hi rak si lo ih Pathian duh dan in maw ka tuah, milai duh dan in ha ka tuah, milai fimnak in ha ka cang, keimah ih remthiamnak in ha ka cang timi hi a ralrin thiam zet a ṭul. Cutikah David in zawnbawm lak duhnak thinlung a neihmi hi cu a ṭha zet. Tuihsun ah Pathian hei lem nawn lo, innsang ah ka ti mai ding, lungawi riahsiat ah thlacamnak khal hmar ngai nawn lo, thlacam le cam lo tla a danglam lo pi ti vek ruahnak kan neihmi tla khi ngaingai tein Pathian kan hla a si. Curuangah Pathian a duhtu cun khavekte khal kha an hmar ngai. Ziangahtile an inn ah thlacam thawm, Pathian hminsal thawm, Pathian kawhnak aw, Pathian ṭongkam siarnak aw theih hrimhrim hi hrekkhat hi an diriam. Cumi pawl cu Pathian thinlung ngaingai a duhmi pawl an si. Cumi Pathian duh cioceo khalah, kan zir leh bet dingmi cu Pathian duhdan ih kan tuah ding kha a thupi zet. David ih zawnbawm a va lak kha a ṭha zet. Asinain a tuah dan kha Baibal sungah mipum siarnak bung 4 sung pawl kan zoh sile cang 15 lam ihsi in Kohat hrin pawl, Kohat cithlah pawl in an zawn ding ti si. Cu hmanah anmah in kut rori in an tham thiang lo. Zawnbawm le a thilri hmuahhmuah kha puanpate ih an zial thluh lawngah, cu lawngah kha ti zawn ding si. Cunan David cun, "Filistin pawl teh ziang an cang cuang si lo maw?" a ti. Ih a lungput a ṭha nain a tuahmi ṭhat lo tikah a result khal a ṭha lo si. A mi ralkap a lo le a mipi lakih a rinsan zetmi mi pakhat Uzzah a netnak ah a thih phah si. Curuangah Pathian mi kan thil tuahmi hi a ṭhat rualrual in keimah ih duhdan maw, Pathian duhdan ha a si ti Baibal kan cek, Baibal kan zoh rori, Baibal sungih a duhnak a pholang vek rori kan cangvaih ding hi a thupi ngaingai si. Midang te an ti si ziang can ual lo, kei cu kan ti a si lo. Midang le kannih kan bang aw lo. Zumtu, mi piangthar zo, Pathian hriak thih, kawhhran ah pum a pe aw zomi kan khawm lo le lutuam pawl khawm lo hi a bang aw lo hokhaw. Member sung khalah a hmin men ih Khristian piantharnak nei lo, baptismanak la lo maw, Khristian nu le pa si menmen ih khawm menmen le kannih kan dang si. Curuangah annih ih an tuahmi ah an tluang ding nain kannih kan tuah ve tikah Pathian kut tong olte. Curuangah khawmnak tla a hleice in committee, kawhhran ih pum pe aw zotu, Pathian hnaṭuantu maw, kan zate in nu siseh, mino siseh, ENM siseh, na LCF lawng si lo, Khristian leitlun huap in Pathian fa sinak ka piangthar zo kan ti hnuhnu cun kan daithlan thei lo aw khawng. Kan kiangkap pawl ih khuavel mi pawl umdan kan cawng pang le Pathian in kannih cu direct nunsimnak kan tong hngal ding a si. Ṭihnung ngaingai. Cawlhni sun kan khawm vek khal ih rak vak hluahhlo mai. Maw khawm hlan vah duak, khawm hlan ih thil kan lei duak cu thuran sehla. Live service lai vek rori ih bawngbi tawite thawi vek ih rak vak men ziang siar lo. Saya khawm ding khal le ziang sawn nan ti zik ti men tla um cu. Kha vek lawmam kha cu a luan tuk. Curuangah hinah LCF lawng si lo, hmun tinah khuitawk hmun si khal le Khristian kan si, kan piangthar pohpoh ahcun Pathian biaknak hi kan tel thei tawk kan tel ding ih kan upat ding si. Pathian kan naih poh le sual kan hmutum deuhdeuh ding, sual kan ṭih deuhdeuh ding. Pathian kan hlat poh si le sual poisaknak kan nei lo deuhdeuh ding tinak si. Curuangah zumtu kan nunnak kan ralrin ṭul. David in, "Ai, ka tuahmi a ṭha ko nain Filistin pawl cu a ziang an cang lo, kannih khal kan cang lo ding e," a ti tikah a mi rinsan zetmi Uzzah kha Pathian in a hrem ih a hmunah a thi cih hngal si. Curuangah David ih lungput a ṭha zet nain Pathian duhdan in tuah loin amai ruahdan, amai duhdan ih a tuah tikah a result kha a buai cih hngal si. Curuangah kha ih Uzzah a thih tikah David a thlaphang, a ṭih, a thin tla a heng. Cule Pathian in khati kut a run thlak lawk mai tikah David kha a lau si. Mirang dan takah a shock. Ai ziang ti thu saw, hi tluk ka zuam, ka thinlung, ka tlawm ngai, pum ka pe ih Jerusalem ihsin a hla zetmi mipung ah zo la hla ngaingai. Cutawk hmun rori ah ningṭih thlaphannak ral lakah, meithal lakah, maw, hriamnam lakah, ṭihnung kaihkhih theinak lakah kan ra ṭenṭo ih thukam kuang kan ra la si khawh. Ziangah so Pathian in hiti in run ti lawk mai ti kha David a lau ih zawnbawm kha la ngam nawn loin Obed Edom inn ah an tan. Cun David khal a tlung, an tlung. Khanah Bible ah kan zoh bet si le thla thum Obed Edom inn ah zawnbawm kha rung um. David kha a lau cang ngam nawn lo. A poi lem ding maw si a timi kha Pathian cun poi a rak ti ih Pathian kut a tuar tikah, aw, Pathian kut tuarnak ah a cang hi ziang ruangah a si pei? Thla thum sung hrekkhat Bible thiam pawl cun David in Pathian dan cabu pawl tui Pentateuch kan timi semtirnak ihsin dan peksalnak hi a zaten faifilik in a study sal a si an ti. Khuitawk zawn ha ka palh, khuimi zawn ciah Pathian ih a duh lonak si ding ti kha David in Bible siarnak a ni san. Bible timi cu Thupuan, Semtirnak Thupuan tiang si ni ah cu Pathian dan cabu maw, dan cabu pawl ti kha si. Cumi dan cabu pawl kha a zoh, a zir, a study. Thla thum a rung kim ih cumi ahcun mi in an sim. Zawnbawm kha Obed Edom inn ih a um ruangah Pathian in Obed Edom le a innsang kha ti luai lo rori in, mithmuh theih rori in, mal a sawm ciamco, a thluasuah ciamco ho khaw ti an sim tikah David a um thei lo deuhdeuh. David in khai zawnbawm kha lak ta rori Jerusalem ah amai kiang rori ah ret a duh. Cule amah khal in thluasuah dong ih Jerusalem lawng si loin Israel hnam zate Pathian thluasuah kha a luan ih an co cio ding kha David in thinlung a nei. A thinlung hi kau zet ho khaw. Amah ihsin a luang suak. Kanmah le innsang ah Pathian zawnbawm, Pathian thu a luh ding hi kan hngakhlap ve kei uh, kan duh kei uh. Kannih kan duhmi cu dang thei tuk cu si lo sawm. Pathian thu ta rori zawnbawm, khai zawnbawm kha thukham hlun san lai ahcun Pathian hmuhsaktu si. A thing ih salh menmi le a sungah tla cu manna sang le cun Mosi thukham a va lakmi le Aaron ih kianghrol lawng si um. Asinain khai zawnbawm khan Pathian umpinak amah Pathian kha a hmuhsak si. Zawnbawm ngaina timi cun Pathian ngaina, Pathian duh, ka inn ah, ka hnaṭuannak ah, ka umnak ah, ka nun ah Pathian i luahkhat seh, Pathian hulhliap in i khuh seh ti duhnak si. Cutiin zawnbawm thla thum hnuah David in a study ih a vun la sal tikah cun tluang zuahzo in ralkap 30,000 an tel nawn lo. Levi cithlah Kohat mi pawl in zawnbawm kha an va zawn tikah tluang zuahzo in Jerusalem ah an langah cang 12nak, Samuel bu hnihnak, bung 6 cang 12nak ah kan hmu ding. David a lung a awi lutuk ih khai ṭum ah David kha a um men thei lo. Cang 14nak kan siar si le. Cun David cu puan nemte pakhat lawng a thlaih ih Bawipa thangṭhatnak ah a laam thei patawp in a laam ciamco a ti. David ih laamnak kha a san a dang. Pathian zawnbawm a rak buaipi zetmi, a duh zetmi Jerusalem ah a lak ngah tikah David cu um men thei loin a laam thei patawp in Bawipa ih hmaiah amah Pathian thangṭhat in a laam. Tuiṭum ih a laam cu sullam a nei. Thian a lungawi. Himi hlanah amai duhdan in zawnbawm lak a rak tum lai ah tuvek cekcin a laam nain Pathian a lungawi lamlam lo. Thian in vuak si. Laam ciauciau khalah hin maw Pathian duhdan ih laam a um ih mai duhdan ih laam a um hawkhaw. Laam ka do lo, laam ka soisel lo, asinain laam ciauciau khalah mai phurnak men ih laam a um. Baibal ah ka run siar ding, bung 6 cang 5nak ka rak siar ding. Cumi ahcun Pathian duhdan in thil tuah si loin, amai duhdan in a lungput cu a ṭha zet, a tuah tummi cu a ṭha zet, asinain Pathian duhdan in thil a tuah lomi, Pathian duhdan in thil ti duh loin zawnbawm a lak tum ṭum ah a laam ve thotho. Cucu cang 5nak, Samuel bu hnihnak bung 6 cang 5nak ka rak siar ding. Cule Bawipa ih hmaiah zawnbawm an zawn maw? Uzzah a thi hrih lo. Bawipa ih hmaiah an lungawi in hla an sak ih ṭingrisit, ṭingṭang, khuang, mumek le dar sumsel pawl an tum ih David le Israel mi pawl cu an laam thei patawp in an laam ciamco. Sia hre keu ta ka run siar. Fiang zet. King James ah cun a tel lo. Music tampi, music phunphun, awnmawi phunphun kha an tum ciamco a ti. Sinain khami an tum cun an laam ding ti kha cu fiang zo. Tunai music mawi tak run tum ciamco sehla naute hman an khir vauhvauh mai hawkhaw. An laam ti kha cu cia run hrilhfiah lo khalah. Sinain sia hre keu cu a run bet ti cun ah ka run lak. Tunah tla hin fundamental tlawng kan rak kai pak fefe, zabeng khal um lo ding, khawmra luh khalah ti rori in malte ṭingṭang tumtum khal le a dawi hluahlo kha si mai. Kan in kainak Berean tlawng cu cian tuk. Zabeng ngam khal kan um lo, kum 7 sung ting kan ding ve si. Asinain khavek pawl tete khal kha music umnak hmun ah cu an um thei cuang lo, an ke zungpi tal, kut zungpi tal cang thotho si. Curuangah fundamental tlawng ṭheh ih hiti an ti cun a va laam nasa ve ti si zo. Curuangah hitawkah Chin King James ah an laam ti a tel lo nain an laam. Ziangahtile music kha nasa tuk, dar sumsel a phunphun in maktara, ben maktara, thiam taktak. Annih vek ih tum sual phahphah ti vek si lo. Annih cu mawi lawlaw an tum tikah an laam, mipi kha cu an laam cia si. Sia hre kio run nganmi khalah an laam a ti. Cuihsin Amplified Bible sung khalah khan an laam a run ti. Asinain Pathian a lungawi maw? Awi lo. Curuangah laam tapoh kha a si lo hawkhaw. Pathian duhdan in kan tuah maw? Pathian duhnak kan thlun maw? Pathian dan kan ngaithupi maw? Ka tuahmi a ṭha si, kan agenda a ṭha si, kan fehdan a ṭha si, a si lo. Curuangah himi in kan zir theimi cu Pathian ih kan tuahmi le kan lungput hnak aiin kan nun kha a rak zoh sawn si. Hlaruai tla hi tui hlaruai pawh ka lo soisel lo maw? Hruai a theih tuk hawkhaw. Inn ah phone li zumi, kor hlit hlir zoh ih um ih biakinn ah hlaruai laam durdo ngah tuk. Hlimlam pawl tla cu khuang a on cun sermon sung hmuahhmuah cun sing thluh. Saihli pulpit ih sai mai man duh um mai si. Pathian thu sim le sing, khuang pum a ti le cu an mai ta an nei tho pupo mai. Khawm ṭiak maw ṭiak lo khal thei lo, an lam tum mai. Khuang thlarau, lam thlarau um si. Pathian thu le ngai paih si lo, lam le kha mai ta nei neih kha cu a dik lo si. Pathian cun a thuthlun si, thupit sawn. Lam hlanah a thuthlun. David le lam hi music band tla hi a ṭha zet. Asinain hi ṭum ah Pathian a lungawi maw, an music ah lungawi hlah, an lam mi ah te lungawi maw, lungawi hlah. Ziang ruangah an mai duhdan khan thupit tir ih Pathian duhdan khan thlauthlak ruangah si. Curuangah kan duhdan ih kan feh sung pohpoh cu kan lungput, kan tuahmi a ṭhat khalah Pathian duhdan kan thlun lo ahcun Pathian hmaiah zero tung ngia a si. In cohlang lo. Kan thlacam tla a sau men ding, kan thusim tla a contact zawng in maw, a ṭha zet men ding nain kan nun thup ah kanmah in Pathian duhnak kan nun in a thlun lo si ahcun kha pawl kha lak a si. Kan nun a thupi hmaisa kan tuahmi hnak ai. Mi hmaiah cu bum awk thei zet ho kho. Mai si lonak ve lang a theih zet. Inn ah cu fate king rero. Mi fate hmuah cawi aw tir, hnam aw tir, olte thuphan si kha tla kha. Olte. Curuangah inn ih kan nun kha kan mai mizia si. Mi hmai kan nun kha cu zozo si maw lungawiter kan tum kha si mai. Pathian cun inn ih kan nun kha a hmu ih kan tuahmi, mi hmai kan tuahmi parah hmat pek in tum lo ih inn ih kanmahte kan ummi par ihsin hmat pek in tum. Pahnihnak ah Satan khal in a thei ho kho. Inn ih kan nun hi Satan in a thei tuk. Mi hmai kan tuahmi thei tuk. Inn ah Pathian duhdan um si loin mi hmaiah thil ṭha kan tuah si le Satan hman a hnihsuak men ho kho. Curuangah kan nundan kha Pathian duhdan, Pathian dan cabu thawi a mil awmi Baibal zoh, siar, bih kan nun kan hman ding kha a thupi ngaingai si. Uzzah tla hi a thil timi cu ṭha zet ho kho. Zawn bawm kha caw lengin an zawn ih an fehnak leng zin kha kum 20 lai rei cu zohman ih sak nawn lo, zin rem nawn lo si, bingbo a tam zet. Cawleng kha an hmanhmawh deuh, an phur deuh si. An music tum ah kha cawleng le kha a rak phur ve si ding cu ka zum dan ah. Caw pawl tla kha maw? An feh men kha le music mil tin an feh ding ih a ran deuh le rak tlan tla si men thei ka fiang lo. Na music kha an tum cu. Music um tikah caw rannung pawl khal khi rak phur ve cu. Ar tla hi an titi lai ah music ngai tam le an ti tam cuang an ti. Keimah cun ka hmu ciah lo. Cang thei. Music an tum tikah khan, cule a caan caan ah an phur tuk ih khuang vuak tla kha a ring si, caw khan tlan tla si men thei, a fiang cia lo, a cang thei. Ziangahtile punghman te feh sehla zin bingbo hmanah cuti a tlak ciamco ding ka zum lo. An zawn bawm kha a tla zik, tla zik tikah Uzzah pawl tla mi fel zet ho kho. Rinsan tlak zet. Mi ti fefe, mi ṭih ciah, diknak duh, felnak duh. Ziangahtile zawn bawm nai bik ah Uzzah le Ahio timi kha, Ahio kha zawn bawm hmaiah feh. Uzzah kha zawn bawm dung ciah a feh. Dung le hmai in an kil. Zawn bawm thawi a naih bik ih ding ngammi minung an si. An dik, an fel, an thianghlim, pum an pe ti lang si. Khawm khalah biakinn an ti ṭheu ih ka thei cia lo, dik lo tla si men ding. Dung neta bik cu ringring. Tawk tuihsun ih dung neta bik kha cu rak phuhrung aw cuang hlah uhla. Pathian hnaṭuannak a neta bik, khawm khalah neta bik, ban le hmaisa bik ih bang rak suak maw? Thawsuah pek zongzong vek hrawngah kan khawm lai tla kha suak cupco an um. Rel duhsan cu Pathian kan naih ngam lo ruangah a si. Rawngbawltu kiang khal a um ngam lem lo, kan mi kommi sin a theih theih men ti ṭheu kha. Pathian thawi a hlami, a ngiaufiaumi, maw, nun duh um lomi kan kom pei sile Pathian kan hla, a dunglam ih kan to tinak si. Nang kan mi kommi, an fel, Pathian duh midik an sile, kanmah khal Pathian kan naih ho kho. Kan mi kommi sin kan mizia tampi lang si. Cule Uzzah kha mi fel tak a si ding, zawn bawm a naih ngam si. A nun khal a thianghlim ding. Asinain Uzzah tla hi ngaingai tein Pathian ih dan thei zetmi sinain David ih thil tuahmi kha a rak okay ve men si. Poi zet. A cang thei lo hi cu. Kan ti dan hi, kan tuahmi cu ṭha nain kan ti dan hi a dik lo si. Pathian dan kan buar si. Kohat pawl in Zawnbawm zawn ding an si, a ti lo, a el lo. A rak okay ve men tikah ṭhahnem ngai in zawnbawm tlazik kha a vun tham, a kut in a vun kham. Cule veten Pathian in a vuak hngal ih hmunah a thi cih si. A pumpek awknak, a ṭhahnem ngainak maw, a cangvaihnak kha a ṭha tuk, a nun tla thianghlim si nain a poimi te cu Pathian daan kha a ṭihzah lo. A Baibal ah kan siar si le Pathian ṭihzahnak nei lo ih thil a tuah ruangah a ti. Curuangah Pathian duhdan ih kan tuah lomi hi maw a ṭhat khalah Pathian cun in ṭihzah lo tiin a la mai ho kho. Pathian thulak dan hi dang ngaingai. I lakkhawmpitu lotu cu, i lakkhawmpi lotu cu a ṭhekdarhtu an si a ti ho kho. Ei, kei cu ka khawm lo, ka ti lo, zianghman ka tel lo pi ti men si lo. A lakkhawmpi lam ih kan tel lo si le Pathian rak ṭhekdarhtu kan rak si daih mai si. Kawhhran sung khalah a si ko in rel mai ding. Kawhhran cangvaihnak ah ṭhahnem ngai a tel lotu a um men pohpoh kha a ṭhiatbaltu kan si ho kho. Cucu Baibal feh dan si. A dik lo kan ti men ding. A dik. Hinah i lakkhawmpi lotu cu a ṭhiatbaltu an si a ti. Curuang kan umnak hmunah kan cangvai lo, kan tel lo a si ahcun kan um men a si le, kha kha cu Pathian ih dan, Pathian ih Baibal ih a simmi ahcun in ṭhekdarhtu an si tinak si. Uzzah zawnbawm tla ding a dom ih a ṭha zet nain, zawnbawm lakah a tel nain Pathian in a vuak thahnak san kha ṭihzahnak a nei lo a ti. Ṭihzah lo a ti. Pathian cun kan tuahmi a zoh lo ho kho. A thu kan thlun maw? A ti dan vekin kan tuah maw? Amah ih in hmuh dan vek, a duh dan vek, a ruangzing dan vekin kan feh maw timi hi Pathian cun a zoh sawnmi si. Curuangah David ih nunnak le Uzzah nunnak ihsin kan hmuh theimi cu milai duh dan ih kan feh sungah cun kan tuahmi a ṭhat tuk ih kan lungput a ṭhat khalah Pathian cun in zah lo a si, tiin a hmu a si. Nain netah thla thum hnuah David in duhtawk Baibal a vun cil ih dan cabu a vun study sal ih Pathian duh dan in aw tuiṭum cu a ti tikah zawnbawm kha tluang zetin an la ih cang 14nak ah David ih lam khal sullam a nei thlang tuiṭum cu ka rak siar ding. Samuel uk hnihnak bung 6 cang 12nak ah, cun David cu puan nemte pakhat lawng a thlaih ih Bawipa thangṭhatnak ah a lam thei patawp in a lam ciamco. Hi ṭum ah cun mipi an tel nawn lo, Baibal a run ngami an tel nawn lo. Amah David cu ti si. Cang 5nak ah cun David le Israel mipi pawl a ti. Tuiṭum hi cu mipi pawl kha an lam ngam nawn lo. Asinain David a buai lo, amah lawng. Hei chet lam thei patawp ih lam cu mak nasa ding, cangcel nisa lak ih ziang lo vek tla si ding nain Pathian nih a lam thiam le thiam lo kha a buai nawn lo ih a puan, a thuam awk dan tla hi Pathian a buai lo. Puan nemte men ti si, biar amte si ding ka vun si kuin dan ah. Khu a fangfang si. Zamawh lang lo ding fangfang hrawng si. Pathian a thuamhnaw hruhmi le a lam dan, a ban vai a mawi maw, a step a hmaan maw tiah a buai nawn lo. Pathian duh dan in, dan vek, Baibal vekin a feh tikah Pathian kha David parah a thin a thi mai si. Curuangah a lammi sullam a nei tuk ih a nupi Mikhal in sangka tein a rak zoh tikah a zahpi. Pathian duh dan ih a nungtu, Pathian dan a thluntu, Pathian a ṭihzahtu soisel kha ṭih a nung zet si. A lam dan a soisel ruangah si lo ho kho. A rak soiselmi cu Pathian dan thluntu, Pathian ṭihzahtu, Pathian duh dan thupitertu, mai duh dan hmuahhmuah hlon tahrat ih Pathian duh dan in si ko seh ti ih a nungtu rak hmuhsuam, rak soisel kha Mikhal kha a cing si. Pathian in vuak cih mai. A lam a soisel ruangah a si lo. A hmaisa lam kha rak soisel sehla a cing cuang lo ding. Nain tuiṭum cu David ih lam dan kha a dik tlat si. Pathian duhnak a tuah ciamciam ih cuihsin a lam tikah Pathian in a mi le fate hmuhsuamtu khal ih a rak vaw mai si. Baibal sungah tampi kan hmu. Elisa tla kha a lu kol ih nauhak pawl in, tleirawl pawl in, "Lukawng, lukawng, lukawng," an ti. Savom pahnih bur, hram bur ihsin ra suak in nauhak 40 an that men si. Kan hmu thei. Curuangah zoha kan soisel, ziangtinha kan ṭongkam kan hman timi a thupi zet. Cumi rualrual in zumtu khal in ka duhdan, ka ruahnak, ka thluak men in maw ka hman, ka feh maw, Pathian duhdan ha timi hi kan ralrin thiam zet a ṭul a si. Tuihsun ah Pathian duhdan ih a hnaṭuantu, amah riantu kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi. Ding thei thei kan ding tlang hai ding uh. Hla number 60, Van Siangpahrang Fa kan si. Thei lo, nun thar neitu kan si. Kan ruahsannak cu hi lei a si lo, van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen leimi kan si. Hi lei ah um hman uh, hi leimi kan si lo. Sui le lungvar phunkim ceimi van khuapi fa kan si. Kan Pa ih umnak van khuapi mawi pahnih fehmi kan si. Lei ah hmuhsuam zomtai tong ṭheu hman ni, a poi lo, an thei thiam lo, leitlun mi pawl cun kan sinak thei hai sehla, in hmuhsuam ngam nawn lo ding. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen leimi kan si. Hi lei ah um hman uh, hi leimi kan si lo. Sui le lungvar phunkim ceimi van khuapi fa kan si. Kan Pa ih umnak van khuapi mawi pahnih fehmi kan si. Camnak kan nei pei. Thuthangṭha kan ngaithlak vekin zumtu nitin kan nunnak ah kan lungput kan tuahmi a thiang ih a ṭhat hmanah milai duhdan maw, Pathian duhdan ha a si ti thliardang thiamtu kan si ih, nitin kan nunnak hi kanmai duhdan men si lo ih, Pathian duhdan le Pathian tidan vek ih a tuahtu, a nung ngahtu kan si cio theinak dingah Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak cu tuihsun ah Thuthangṭha a ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen.